Tere kõigile lugupeetud siinviibijatele. Tere erakonnakaaslased. Tere president. Lugupeetud president. Ja. Taas on üks aasta siis kiirelt mööda läinud. Uskumatult kiiresti ütleks selle kohta nii, aga aru saada miks. Kui enamus ajast läheb kodus olemise peale, siis pole see ka mingi ime. Ma arvan, et me kõik teame, mida ma selle all mõtlen. Eesti konservatiivsel rahvaerakonna kristlaste ühendusel oli eelmine aasta sellest hoolimata väga hea. Me murtsime eelmisel aastal 4 seina vahelt välja. Me murtsime ka koguduste seinte vahelt välja. Lisaks raadiosaatele Sinu riik tulgu, mida sai kuulata siis Kuressaare pereraadios, toimus aastaid meeles mõlkunud elumarss. Elumarss, mille alustajaks saaks 20 ja pluss aastat tagasi lugeda pastor Albert Vekslerit Tartu elusena kogudusest. Aitäh siis Liidia Hõbesalule ja Pille Vollile, kes haarasid sellest visioonist kinni ja te tuletasite meelde, et inimõigused algavad rohujuure tasandilt, ehk kõige väiksemail on samuti õigus elule, ehk veel sündimata lastele, on see siis pühendatud. Kusjuures vaadates seda statistikat eelmisest aastast, tundub niimoodi, et elumarssi on tegelikult Eestil väga, väga vaja. Sellepärast, et eelmise aasta statistika näitas, et Eestis tehti 3421 aborti, millest ainult 200 olid meditsiinilised. Nii et see näitab veel kord, et elumarssi on väga vaja ja ma usun seda, et elumarss tuleb kindlasti veel ja veel ja veel nii kaua, kuni see number on natukene teissugune ja natukene parem, kui seda numbrit üle üldse on. Nii, paljud asjad, mis toimusid, said lihaks, mida ei osanud arvatagi, et saavad. Lisaks sai muidugi ka aru sellest, mis toimub inimeste sees. Sest kui on kitsad ajad, siis kui inimest pigistatakse, siis tuleb temast ikka välja see, mis tal tegelikult sees on. Paraku. Kogudustele oli ka erinevaid surveid. Sai näha seda, kuidas kirikud ja kogudusi, kuhu varasemalt tuldi, et erinevatest eluraskustest võitu saada, hakati süüdistama ka näiteks COVID-i levitamises. Me oleme praegu ka siin Eestimaal jõudnud ka väga veidresse etappi. Rohutuseks võib öelda, et see on igal pool mujal maailmas ka niimoodi. Inimesed on omaks võtnud mentaliteedi, et väljaspool viirust enam elu ei ole. Et ainuke pääste tuleb sellest, kui lasete endale paar sutsu ära teha, või siis üks või kaks või kolm, üks kõik, kui palju siis seda vaja on. Aga teate, ma ütlen seda, et elu ei alga sealt sellest, kui palju sa endale vaktsiini saad, vaid elu algab ikkagi sellest, et kas me teeme seda, mis on vaja teha. Et meie usk ei alga vaktsiinist, vaid meie usk algab ikkagi sellest, kas me oleme inimesed enne kõike. Ja see aasta on meid siis selles suhtes nagu pigistanud. Ja ütlen veel kord, et meie suhted ei peaks algama aega lõppema seal, kes on saanud vaktsiinidoosi ja kes siis mitte. See on inimese enda vaba valik. Ja ma usun seda, et siin saalis on ka selles suhtes see kindel arvamus. Ja kui uurida seadusi, siis on ka näha, et seal on ka see kirjas, et mitte kedagi ei saa sundida meditsiinilistele katsetele, kui ta ei oleks selleks nõusolekut andnud. Ka valitsuse tasandil on asjad nii-öelda omat moodi paika läinud. Uus valitsus on siis ennast positsioneerinud. Ta on näitamas seda, mis ta tegelikult on. Mõnes mõttes näitab ta seda piltlikult, milline valitsus ei peaks olema. Kus puudub nimelt otsustusvõime. Kus otsused lähevad vastuollu kõigega, mida saaks nimetada kristliku ja kaine loogika kohaselt õiglaseks ja õigeks. Mis oleks valitsuse ülesanne? Otsida lahendusi. Eelmine valitsus sai sellega hakkama. Väga hästi sai hakkama. Ma ei tea, mis praegu toimub. Nad ei otsi lahendusi. Ja nimelt otsida siis lahendusi, mitte tekitada siis probleeme teistele. See, mis praegu toimub, on kirvega kure püüdmine.
Ja mis kõige huvitavam on selle asja juures, on see, et nad üritavad ka kõiki teisi õpetada kirvega kurge püüdma. Alustuseks, kui mindi orkestrite ja kaplaniteenistuse vastu, tuleb meelde Illimar Toometi, kes on siis Luteri kirikuõpetaja, öeldu sotsiaalmeedias. Kes on piiblilugudega tuttav, teab, et vanas testamendis oli Iisraeli rahval selline mees nagu Joosua. Ja tema pidi vallutama Jeeriko linna, käies ümber selle koos sarvehüüdjate ja kogu väehulgaga, kuhu kuulusid siis ka preestrid. Kui oli teatud arv täis ümber linna käimist, siis pidid Jeeriko müürid maha langema. Ja nii ka läks. Illimar Toomet ütles kõige selle krooniks, millega uus valitsus siis hakkama sai, et kui Joosual ei oleks olnud orkestrit ja kaplaneid, oleks Jeeriko siia maani vallutamata. Aga nüüd tules tagasi alguse juurde, siis annan siin veel kord teada, et ka sel aastal toimub elumars. Olgugi, et uus valitsus on väga selle vastu. Alustuseks kas või kõige sellega, nagu me teame, et eelmisel aastal oli suur sõda katuserahadega. Minul on selles suhtes väga huvitav küsimus, et kas ta siis tõesti, see uus valitsus, tema jaoks see 3421 elamate elu ei tähenda mitte midagi. Lisan siia juurde lõpetuseks väikese mõttetera. Nagu te ehk olete kuulnud, siis praegune president Kersti Kaljulaid sai ÜRO-lt mandaadi olla 8 aastaks laste, naiste ja noorukite õiguste kaitsja. Kas sinna alla käivad ka sündimata lapsed? Ja need naised, kes abordi tulemusena on kaotanud võimaluse tulevikus lapsi saada või invaliidistunud? Kui nii, siis ma esitaks küll president Kersti Kaljulaiule väljakutse. Laste ja naiste kaitsmine algab rohujuure tasandilt. Ehk see tähendab seda, et kui ta astub üles meie elumarsil ühe kõnelejana, siis me teame, et see positsioon ei ole ainult nimi, vaid sellel on ka reaalne tähendus veel sündimata laste elude kaitsmiseks. Ma tänan tähelepanu eest.